Prova di qualifica numero 3, squalificato. Numero 2, squalificato.